Hancur lebur tulangnya. Hafal majâdhi' rè. Serta dihimpit bumi dan dibakar api. Terros. Sebagai balasan. Ho. Kan sanèka ghi. Balasan dari apa? Karena bâdâ dhusa sè ta' èsapora. Lah, sementara penyebab masuk neraka itu gara-gara bâdâ dhusa ta' èsapora. Allah Subhanahu wa Ta'ala nyadhiyaèn tello' parkara untuk dhâddhi lan-jhâlânna dhusa nèka èsapora. Mangkana mon ghi' anyama orèng sèbân, kan sèbân kan to ghi? Sèbân, sè bersè mon ghi' parabân. Ya kan èngghi. Pak Fathur Rahman, sè kasempatan mangkèn abâdâ'aghi acara haul 1000 arè almarhumah, almarhum Haji Putro dan haul Hajjah Latifah. Bân sadhâjâ dhâri kalowargana Bapak Fathur Rahman, bân sadhâjâ kalowarga kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ kalabân parpangghiyân mangkèn, samoghâ'â padâ èsapora dhusana. Samoghâ'â padâ kèngèng maghfirah. Samoghâ'â padâ dhâddhi orèng salamet è ajunanna Allah. Alhamdulillah, kalabân majlis Nurul Ulum ka'dinto, kaulâ bân ajunan pas dhâddhi orèng sè abâ-tamba kasaèyan, hadirin. Mon bânnè kèng marghâ majlis Nurul Ulum, secara akal ta' mungkin kaulâ bân ajunan alèngghi sampè' 3 jam ta' aghuliyân kadhi mangkèn nèka. Dâlem kabâdâ'ân adzikkir, dâlem kabâdâ'ân to'at, asareng kalabân kèyaè, asareng kalabân para ghuru. Ta' mungkin. Tapè kalabân bâdâ acarana Nurul Ulum, 3 jam ta' aghuliyân. Makè aghuliyân, aghuliyân è kennengnganna ghi' kamma polè, jhâ' kopi abi' du gellas, mon. Kacang la tadâ' la karè kolèng. Artèna, sala ibâdâ, wah, ghi' nyaman bisa ghu'-ghângghu'. Padahal dhâbuna Kanjeng Nabi, "Julusuka sa'atan." Lèngghina ajunan sa'atan. Sa'atan nèka bânnè pas sajjhâm 60 mennit, hadirin. Karna zamanna Kanjeng Nabi, jam nèka ghi' tadâ'. Sa'atan nèka sabâkto. Bâkto sè sakejjhâ', lèngghi sakejjhâ' saos. Khairun laka. Lebbi bhâghus dhâri ajunan, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, dhâri abhâjâng 1000 raka'at. Lèngghi sakejjhâ', wah, kadhi napa mon 3 jam kaulâ bân ajunan? Ta' kèng polana pangajiyân nèka ghânjhârân ta' peddhâng, jhâ' sakènga pèssè, hadirin. Abu, eppol. Mon pas pangajiyân duwâ' nga' mangkèn nèka bâdâ è dâjâ, pas bâdâ è lao'. Ètanya'aghi, "Rajâ'ân dimma, Kè?" Mon rajâ'ân è dâjâ, ngallè ka dâjâ, ma' ka dâjâ. Apa iyâ? Mon engko' ta' noro' cekcek, noro' tèkos. Iyâ ta' noro' 50, noro' 100. Èko. Artèna, polana bâdâna majlis, kaulâ bân ajunan bisa ibâdâ sampè' 3 jam. Mandhâr bi' Allah èpapagghuna ta' abâ-obâ'â polè. Amin. Mandhâr èpabhâghusa ta' abâ-obâ'â polè. Amin. Bân samoghâ'â èpadhâddhi orèng sè istiqomah. Amin. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, apa-napa mè' kodhu bâdâ haul, hadirin, apa-napa orèng sèdhâ mè' kodhu èdu'aaghi. Orèng sèdhâ ka'dinto maso' naraka sabâbbhâ sèttong. Ponapa? Dhusa ta' èsapora, ngghi? Kan nèka sabâbbhâ. Sampè' lambâ' bâdâ dhâbu, "Hancur lebur tulangnya." Hafal majâdhi' rè. Serta dihimpit bumi dan dibakar api. Terros. Sebagai balasan. Ho. Kan sanèka ghi. Balasan dari apa? Karena bâdâ dhusa sè ta' èsapora. Lah, sementara penyebab masuk neraka itu gara-gara bâdâ dhusa ta' èsapora. Allah Subhanahu wa Ta'ala nyadhiyaèn tello' parkara untuk dhâddhi lan-jhâlânna dhusa nèka èsapora. Mangkana mon ghi' anyama orèng sèbân, kan sèbân kan to ghi? Sèbân, sè bersè mon ghi' parabân. Ya kan èngghi. Jhâ' lagi parabân. Iyâ kan sèbân, iyâ èngghi, Bu. Taghuna, parèng lambâ' nè kan sanèka, jhâ' makè ghulâ nyamaè Durjan, polana dur-gheddur dujan, kan, dhâddhi. Abâ' jhâ' akopa', mon bâdâ sè thèng-ngènthèng, mayu, bâdâ. Bâdâ, bâdâ janda, angka'aghi. Sementara bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èsadhiyâi tello' pangapora, hadirin. Èsadhiyâi tello' pangapora. Sè mamaso' naraka, sèttong. Ponapa? Dhusa. Sementara untuk maèlang dhusa nèka bâdâ tello' èsadhiyâ'aghi bi' Allah. Masa' tello' nèko ghulâ bân sampèyan pa' ta' andi' sakalè, Ka'? Masa' tello' nèko ghulâ bân sampèyan ta' andi' sèttong la, Ka'? Pola ta' andi' kabbhi, pola andi' mertung la. Mertung tadâ' pola merduwâ', merduwâ' tadâ' pola mertello'. Mon mertello' pagghun tadâ', ngolak ka pasar Rampènang lagghu', Bu. Bi' ghulâ sè tello' nèka padâ apa'a mangkèn? Mandhâr kaulâ bân ajunan andi'â sala sèttong. Amin. Mon andi' sala sèttong kaulâ bân ajunan dâri sè tello' nèka jhâ' kobâtèr, kaulâ bân ajunan bhâkal salamet, bhâkal bhâjjhrâ. Jhâ' sè mamaso' sowarghâ nèka coma sèttong, hadirin. Sè mamaso' naraka coma sèttong, dhusa. Dhusa nèka èsadhiyâi tello' pangapora. Mangkana è akhèrat nèka ulama bhidhâ pendapat, bâdâ sè adhâbu duwâ' kennengngan. Napa? Sowarghâ, naraka. Bâdâ sè adhâbu tello', bâdâ A'raf nyamana. Dhâddhi tempat nèka tello', bâdâ sowarghâ, naraka, bâdâ A'raf. Napa A'raf? Nèka tempat bainal jannati wan nar, antara sowarghâ bân naraka. Sèra sè nempatin A'raf nèka? Orèng è dhunnya sè ta' kataklif, ta' èteppa'è hokom. Èpamaso'a sowarghâ, ta' abhâjâng rèya. Èpamaso'a naraka, jhâ' kèng ghilâ sè lo' abhâjâng. Kan rèpot malaèkat, è bâdâ emma' rè, sowarghâ apa naraka. Akhèrra sè tempat nga'-tengnga'an nyamana A'raf. Cuman untuk pendapat sè palèng mu'tamad, bhunten coma duwâ', "Wa mad-daru illa jannatul limanittaqa, wa narul liman lam yattaqillaha fa'laman." È akhèrat nèka coma duwâ', mon ta' sowarghâ, naraka. Mon ta' naraka, sowarghâ. Terros, orèng ghilâ maso' ka kemma? Maso' ka sowarghâ. Ma' maso' sowarghâ, jhâ' ta' èteppa'è taklif, ta' èteppa'è hokom paksaan. Dhâddhi makè ta' abhâjâng, ta' dhusa. Dhâddhi orèng ghilâ nèka termaso' cara palèng ghâmpang maso' sowarghâ tanpa abhâjâng, tanpa apasa. Dhâddhi mon sampèyan sè abhâjângnga sengka, apasaa sengka, torè adaptar sè nomer tello' nèka. Ajiyâ, pas èdâ' ghellâ' mon èbâlâi. Torè nyamana marèna sètor bi' ghulâ mellèyaghi Nabil, dhâggi' ongghuwân rè, Ka', pola. Enjâ', masih la aghellâ' ka adâ' rèya. Tinggal mandhâr maso' sowarghâ kalabân cara ghus-bhâghus, thank you. Nga' ghulâ bân ajunan nèka anu napa ghi' adaptar sè ta' bârâs, jhâ' sè bârâs nga' ghulâ bân sampèyan maso' sowarghâ. Amin, kote. Arapa mè' dâ' iyâ nè? Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon. Jadi masuk neraka itu karena dosa. "Bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar." Orèng-orèng sè sèdhâ dhusana ta' lowang, ka'dinto sè bhâkal èpamaso' ka narakana Ghustè. Penghapus dosa. Tello'. Sè nomer sèttong, bil istighfar. Kalabân mènta sapora dâ' Ghustè. Mertung nèka. Mangkana Allah adhâbu saka'dinto, "Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullah fastaghfaru lidzunubihim wa man yaghfirudz dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun." Walladzina idza fa'alu fahisya, orèng-orèng bânnya' nalèkana alako au zalamu anfusahum, otabâ zalim dâ' abâ'na dhibi', dzakarullah, pas enga' ka Ghustè Allah. Ya Allah, kalèro, Pangèran. Ya Allah, dhusa. Fastaghfaru lidzunubihim, pas mènta sapora ka Allah karna dhusana. Wa lam yusirru ala ma fa'alu, lako dhusana ambu ta' èterrossaghi. Ya, masala lagghu alako polè, jhâ' manossa, Ka'. Mon terro ta' alako dhusa, jhâ' dhâddhi manossa. Kan èngghi? Manossa nèka kabbhi ta' è bârâ' ta' è tèmor, sala kabbhi. Artèna, biyasa manossa sala. Sè pentèng sala torè abâli, kalèro torè atobhât, jhubâ' torè mènta sapora dâ' Ghustè. Kaulâ bân ajunan mungkin hadirin, mon nèro papadâ bân kèyaè ta' bisa, Ka'. Kèyaè nèka kan asalo'an tasbih. Ajhâlân maca istighfar. Kaulâ bân sampèyan ta' bisa jhâ' neggu' landhu', Ka'. Atal-talan tasbihna. Kan èngghi. Mon pas asalo'an tasbih, adâ' ngalto'. Kadhi sellong èlang cet-pècet rowa. Karna kaulâ bân sampèyan makè mècet, biyasana bânnè tasbih sè èpècet. Napa ngghi jawabannya? Adhu, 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 èko. Èko bâli' ka sapa, Bu? Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, cuman meskipun ta' bisa kaulâ bân ajunan maca istighfar bân arè, hadirin, padâ bân kèyaè. Lah, sè ten-pontenna bân marè maurip la kaulâ bân sampèyan, Ka'. Sambi aroko'an ta' napa la, jur-monjur ta' apa-apa, adhep lao' ta' apa-apa, marè abhâjâng. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma shana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi, faghfir li fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Nèka nyamana Sayyidul Istighfar. Sè maca malem marèna maghrib, dhusa dâri sobbhu sampè' ka malem bi' Allah èsapora. Ya, mon koro amin, mon ta' maca parcoma, Bu. Mandhâr bisa'a maca, ngghi. Lo, lanjhâng ghâllu ta' apal nèka. Sè pandâ'ân bâdâ istighfarra Nabbhi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Lanjhâng ghâllu, bâdâ sè pandâ'ân polè, istighfarra Nabbhi Yunus. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Lanjhâng ghâllu, bâdâ sè pandâ'ân polè. Astaghfirullahal azim min kulli dzambin azim. Astaghfirullahal azim min kulli dzambin azim. Lanjhâng ghâllu, ketthok kala' sè togel. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Lanjhâng ghâllu, matè bhâi. Ya, mon ngajhi ghi' parlo sè pandâ'ân polè, ya lo' bisa, kecuali ngènjhep istighfar emba. Pora la, pora la, pora la, pora la. Nèka sè palèng pandâ'. Cuman mon ghi' ngodâ jâ, Pak, pora la, pora la, tako' nyengghu towa bi' malaèkat yen tarè' è dâbu' nyabâna. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Siap ta' siap mènta sapora? Siap ta' siap abâli dâ' ka Ghustè Allah? Insyaallah kor la ghellem mènta sapora kaulâ bân ajunan. Tadâ' dhusa nèka bisa bânnya' èghibâ sèdhâ, karna kaulâ bân ajunan sèdhâ gara-gara ta' mènta sapora dhusana dhâddhi bânnya'. Mon ghi' ghellem mènta sapora, hadirin, kaulâ bân ajunan ta' kèra bânnya' ngèbâ dhusa. Mandhâr èpadhâddhi orèng sè ahli mènta sapora dâ' ajunan Allah. Kanjeng Nabi adhâbu, "Kullu bani Adam khatta'un." Setiap bani Adam, setiap manossa ka'dinto andi' dhusa. Tadâ' manossa sè lo' andi' dhusa è dhunnya ka'dinto. Tapè, "Wa khairul khatta'inat tawwabun." Saghus-bhâghussa orèng sè andi' dhusa ka'dinto sè abâli, atobhât, mènta sapora dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dinah makè rajâ dhusa, sè pentèng ghellem maca istighfar. Pala ta' bisa bânnya', tello kalè ta' apa-apa, Ka'. Astaghfirullahalazim. Bân marè abhâjâng, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Sanèka pas saè. Bânnè, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullahalazim, astagfirullah. Karna ca'èpon na'-kana' ngajhi, astaghfiru nèka fi'il mudhari'. Mon fi'il mudhari' ka'dinto ta' ollè patè'è. Dhâddhi kodhu astaghfiru, ghi? Astaghfiru. Astaghfiru, nyo'on sapora kaulâ, astaghfiru. Dhâddhi bânnè astaghfirullah. Mon astaghfirullah nèka lo' tao apa artèna. Dhâddhi kodhu astaghfirullah, ngghi? Jhâ' tor kadhâng sanèka ca' bâcaan nèka. Berhubung la umum, orèng pas noro' kabbhi. Conto sanèka nè. Allahumma shrif anna syuru'a bima syi'ta wa kaifa syi'ta innaka ala ma tasya'u qadir. Bâdâ kan? Sè partama, Allahumma shrif anna syuru. Lan Allahumma shrif anna syuru marèna. Allahumma shrif anna su'a. Dhâddhi bânnè sru', tapè su'. È budi, "Ma tasya'u qadir." Bânnè tasa'ung. Dhâddhi ta' ollè tanwin nèka. Karena nèka fi'il, ghi. "Ma tasya'u qadir," sanèka. Bâdâ polè sanèka nè, shalawat. "Shallu 'alan Nabi Muhammad." Shallu 'alaihi jawabanna. Padahal è attas nèka nyoro, "Shallu," maca shalawat sampèyan kabbhi, "'alan Nabi," dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Èjâwâb è bâbâ, "Shallu 'alaihi." Iyâ, kakè maca kèyaè ko. È attas nyoro, è bâbâ nyoro sakalè. Mon pas è attas nyoro, è bâbâ nyoro, bilâ sè dhâddhi ana' rè, Ka'? Ana' soleh maksodda. Dhâddhi jawabanna bânnè, "Shallu," maca shalawat sampèyan kabbhi, "'alan Nabi," dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. "Shallu 'alaihi." Iyâ, kakè maca. È attas nyoro, è bâbâ jhung nyarèngan sè nyoro sakalè. Dhâddhi, "Shallu 'alan Nabi Muhammad." Mon terro sè pandâ', "Shallallahu 'alaihi." Nèka jawaban sè palèng pandâ'. Otabâ, "Allahumma shalli wa sallim wa barik." Ya, berhubung sala kapra, kapra sala, maghi sala ta' èpangghi. Bânnè karo è Sampang, maghi Bhângkalan padâ. "Shallu, shallu 'alaihi." Sè è attas nyoro, sè è bâbâ nyoro sakalè. Adâ' sè maca'a shalawat. Pon, ter padâ salamet kabbhi. Mertung nèka, nèka mertung. Dhâddhi, Allah asadhiyâ pangaporana dhusa nèka bâdâ bârâmpa? Tello'. Nèka ca'èpon Al-Qur'an. Sè partama kalabân mènta sapo? Sè nomer duwâ' kalabân ponapa, hadirin? Sè nomer duwâ', kalau yang pertama bil istighfar, sè nomer duwâ' bil hasanat, kalabân alako bhâghus. Allah adhâbu, "Aqimis shalata tarafain nahari wa zulafan minal lail. Innal hasanati yudhhibnas sayyi'at. Innal hasanat," saongghuna kalakowan-kalakowan bhâghus, "yudhhibnas sayyi'at," ka'dinto bisa maèlang kajhubâ'ân-kajhubâ'ân. Kalakowan bhâghus bisa nyapora kalakowan dhusa sè èkalako. Maosa istighfar ta' sempat, anyo'ona sapora ka Allah, mungkin kaulâ bân ajunan sengka'an. Tinggal umpama ta' bisa mènta sapora, ta' bisa maca istighfar, usahakan mon marè alako jhubâ', marèna kodhu alako. Mangkèn ajunan nè, sè lèngghi nè, bhâghus napa ta' bhâghus nèka? Bhâghus. Sampèyan mangkèn nèka ta' maca istighfar, lo' mènta sapora, kèng marè pangajiân, "Qumu maghfuran lakum," molè, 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 dhusana èsapora. Ma' èsapora jhâ' rèngan ta' maca istighfar. Èngghi ta' maca istighfar, polana lèngghi è pangajiân nèka kalakowan bhâghus, kalakowan bhâghus nèka maèlang kajhubâ'ân-kajhubâ'ân sè èkalako sabellunna. Amin, dâ' iyâ, tè. Adâ' remma mè' dâ' iyâ, tè. Mayu arembhughân, mon ngantok molè bhâi, mayu. Makè ghulâ èdântè' bitungnga è romana. Malem napa mangkèn? Malem Rebbhu, ghi. Malem Kemmès. Kodhu malem Jum'at, yâ, ko'. Bâdâ sè sara'an bân ghulâ berarti. Allahumma sholli ala Muhammad. Setiap kalakowan bhâghus, ka'dinto nyapora kajhubâ'ân. Cuman, parlo èngaghâli, bânnè coma kalakowan bhâghus sè maèlang kajhubâ'ân, hadirin. Tapè, "Wa kadzalikas sayyi'at yudhhibnal hasanat." Bânnè coma kalakowan bhâghus sè nyapora kajhubâ'ân, kalakowan jhubâ' jhughân maèlang kabhâghusân-kabhâghusân. Artèna, mon marè lako ma'siyat, torè lako bhâghus. Mon marè alako bhâghus, jhâ' ama'siyat. Ma'lè kabhâghusân kaulâ bân ajunan ta' ghemmet èpatadâ' kalabân kama'siyatan, hadirin. Ngajhi nga' mangkèn, marèna ghulâ bân sampèyan tè-ngatè, jhâ' arasanan orèng. Jhâ' ampo nyarè kajhubâ'ânna orèng laèn. Jhâ' ampo kaulâ bân ajunan ajâgâ nè'matta orèng laèn. Ma'lè nè'matta abâ' ka'dinto ta' peddhâng kènè'. Kaulâ bân ajunan aromasa korang bânnè kèng nè'matta korang, kèng ajhelling ka orèng sè nè'matta èberri' sè lebbi bânnya'. Bhender? Manossa nèka bi' Allah èberri' nè'mat nèka ta' dhâ-padâ, Ka'. Sadhâjâ nèka èberri' nè'mat bâng-sèbâng. Manossa nèka bi' Allah èparèngè nè'mat padâ. Cuman, bi' Allah ka'dinto èpaten-ghântèn, bâdâ sè èberri' nè'mat dhunnya, bâdâ ta' èberri'i nè'mat dhunnya, tapè ana'na ngatoro' oca'. Bâdâ sanèka, nèka padâ nè'mat. Sè soghi ana'na meller. Mellèng, mon ètanya'aghi, "Cong, asakola kakè?" "Kamu nanya." Pèssèna bânnya', kèng ana'na mon ta' sakola ngoca' dhiyâ, kan ètapok ana'na mon dhiyâ. Èngghi. Bâdâ ta' andi' dhunnya. Kèng ana'na ngatoro' oca', binèna atoro', nikmat kèya nèka. Padâ, makè lakè padâ, Bu. Sampèyan ta' osa kèr-pèkkèran, mangkana lakè nèka jhâ' jhelling jhubâ' ngetthok, bhândhing bân bhâghussa. Lakèna sampèyan cerrè', dina sampèyan lakèna cerrè', tapè lo' lèng-ngalèlèngan bâdâ ro'-maroma tho'. Bâdâ lakèna lambâ' kèng ta' lè-molè. Yâ makè lambâ' mon adâ' apa sè èbâghiyâ? Lha kan sanèka, manossa nè mon nyarè sè samporna, yâ tadâ', Ka', adâ'. Èngghi napa èngghi? Kholil Yasin nèka ghântheng, kèng tadâ', kan? Tapè sè pandâ' orèngnga, Ka'. Mon ngenna-ngenna maksoddhâ, mon ta' parcajâ, mayu. Manossa nèka adâ' sè samporna, hadirin. Dhâddhi, èberri' nè'mat, èberri'in kakorangan. Binè ghi' sanèka, tor kadhâng raddhin, kèng calèpèr. Bâdâ tor kadhâng, enjâ', lo' patè calèpèr, kalem, kèng cerrè'. Bâdâ sè dâ' iyâ bâdâ. Cem-macem manossa nèka. Mon nyarè sè salala raddhin, ta' cerrè', bhâghus, atoro' oca', yâ budiyân sowarghâ, Ka'. Mon è rampènang, insyaallah tadâ' èngghi. Nah, jhâ' ngoca' bânnya', Bu'. Jhâ' ngoca' bânnya', èttong mon bâdâ haram èkabinè bi' ko'. Mon pas abu compa' ngajhiyâ, è dimma bâdâ, Ka'? Èngghi napa èngghi? Sè abu compa' nèka yâ nèka binè budhâk, jiyâ, mon terro abu compa'. Mon orèng nyarè abu compa', wah, kabbhi salala pènter, atoro' oca', orèng alambâ', wah, ghi' soghi, salala soghi, eppang para' matèya. Yâ kan ngallè ka sampèyan kabbhi dhunnyana mon dâ' iyâ dhâggi'. Abu, dimma nemmo sè dâ' iyâ? Yâ, dina manossa nèka nè'matta bi' Allah nèka èparèngè kabbhi kalabân samporna. Cuman ta' dhâ-padâ. Bâdâ sè èberri'in soghi, tapè rejhekkèna bi' Allah èkorangè. Dina jhâ' lèng-jhèlèngan rejhekkèna orèng. Ghulâ setiap apidato salalu ngabâlâ, sè pentèng ghulâ bân sampèyan alako. Rejhekkè nèka Allah sè aberri'. Pèssè nèka ta' èokor kalabân lako. Mon pèssè nèka èokor kalabân lako, sè palèng soghi warkop, 24 jam non stop lo' toman notop. Pèssè nèka ta' èokor kalabân berrâ'eng lako. Mon pèssè èokor kalabân berrâ'eng lako, hadirin, sè palèng soghi tokang bâto. Pèssè nèka ta' èokor kalabân samangatta alako, bân ta' bu-ambuna alako. Karna mon pèssè èokor kalabân lako, sè palèng malarat kèyaè. Adâ' kèyaè ngala' derrep. È dimma bâdâ kèyaè ngala' derrep, Pak? Bâdâ kèyaè ajhuwâlân ka pasar? Adâ', tèngghu. Ghu ta' kèyaè sè palèng soghi, Ka'. Mobilla rajâ, romana rajâ, binèna empa' rajâ. Wa nyangkowa binè drum mon kèyaè bi' emmè. Kèyaè Bhângkalan, kèyaè Bhângkalan empa' rata-rata, Ka', mon è Bhângkalan nèka ghi. Bhângkalan empa'. Mangkana ghulâ terro dhâddhi rèng Sampang, duwâ' lo' apa-apa, nah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghi mon Sampang ngètong, yâ, sè tello' ta' èpangghi, Ka'. Iyâ, rep. Mon è Bhângkalan jhâ' rèngan. Torè, mon abahas masalah rezeki, kan ta' padâ, hadirin, ta' padâ. È Malao juwâl bakso, bisa mellè sepeda. È Jeraja juwâl bakso, sepedana nangghing juwâl. Kan bâdâ sè sanèka, ta' ghi? Ma' ta' padâ, jhâ' rèngan lakona padâ. Nèka ca'na rèng Bhângkalan sè èkoca', "Al-fujuru la yutiru wal palangu la yulanglangu," èko. Ta' nèng tendhâ pojhur, jhâ', Ka'. Palang ta' nèng cegghât. Tor kadhâng long-molong pèssè kapan bânnya', langghâr rempa' adâ'. Kan sanèka manossa nèka. Mangkana, sadhâjâ èparèngè nè'mat. Sè matadâ' nè'mat nèka ketika kaulâ bân ajunan nèngalè nè'matta orèng sè lebbi rajâ. Mangkana jhâ' nèngalè ka attas, torè nèngalè ka bâbâ. Mon nèngalè ka bâbâ, samporna sè bâdâ è abâ' nèka, hadirin. Amin. Allahumma. Dina makè sabiyasa. Kaulâ bân ajunan sè andi' ana' mellèng, jhâ' pas nèggu' ana'na orèng sè ta' mellèng. Coba tèngalè orèng sè terro andi' ana', ta' andi' ana'. Kan sanèka. Alhamdulillah, dina makè mellèng mèndhâ' bâdâ sè ètapok ka lèkè kowa. Gua mon sè ta' andi' ana' ro kan ta' nemmo panapokan rowa. Bâ iyâ, mon andi' ana' kan andi' panapokan. Bâlâi ta' atoro' ceplos dâ' iyâ, ta' atoro' empa pèyar polè dhi. Kan dhing dhibi', kan lo' apa-apa makè napok ka mon dhing dhibi'. Mon dhing orèng jhâ' tapok ka èngghi. Apa? Kèng ta' tao jhâ' kompoyya diwan cang matinggal kan dâ' iyâ mon dhing. Dhâddhi, mon nèngalè ka bâbâ, insyaallah asokkor kaulâ bân ajunan. Amin, Allahumma. Mangkana nèka kaulâ bân ajunan, mon la aromasa jhâ' kabbhi nèka dhâri Allah, èparèngè Allah. Insyaallah kaulâ bân ajunan ghâmpang alako bhâghus dâ' ka Allah. Ghâmpang èpabâli kalabân ibadah, hadirin. Nga' ajunan mangkèn nèka ghâjâ' bân nè'mat nèka dhâbuna kèyaè ghellâ'. Dhâbuna Kèyaè Ainul Yakin Halimi, nè'mat sè palèng rajâ nèka bisa ngajhi nga' sampèyan nèka. Ta' sadhâjâ orèng bisa ngajhi, hadirin. Ta' sadhâjâ. Bâdâ tor kadhâng terro ngajhiyâ, kèng adâ' pangajhiyân. Makè terro ngajhi mon adâ' pangajhiyân. Kan èngghi. Nga' sampèyan kan tabhâreng, pangajhiyân bâdâ, sampèyan lebur ngajhi. Iyâ, bâ, hadir ka' kanto. Abbhu, mon bânnè kèng ètolongè Allah, ta' ghâmpang hadir ka pangajhiyân, rè, Ka'. Ta' ghâmpang, hadirin, ta' ghâmpang. Kan bânnya' sè jhâuwân hadir, sè ma'-semma'an mangkèn ngèddhâ, kan bânnya'. Èngghi. Sè sibuk molaè sèyang alako, jhâ' ngajhi ka' kanto. Agu-onggu'ân bânnè kèng ngartè, ngèddhâ rowa dâ'. Bâ kan èngghi, mè' paya èjâ-kajâ. Ètolongè Allah sampèyan. Nè mon bânnè kèng bi' Allah, haram ta' kèra ngajhi. Nyèngko' ta' sengka ngajhi nèka. Napa-napa polè sampèyan, makè ghulâ sengka kèya, Ka', èngghi. Sengka. Adâ' rèng ngajhi nèka ta' sengka, hadirin. Kèng ollè partolonganna Allah, kaulâ bân ajunan èpahadir, èpaalong-polong. Kennengngan è attas ta' buwâ, neng è bâbâ. Ta' èngghi, Bu? Dinah, Bu. Jhâ' rèngan makè è bâbâ kor bâdâ sè è attas nyaman kèya èngghi. Bâh. Wah, èko. Lah maksodda pangajhiyân nèka. Apa kan èngghi, Bu? Iyâ, kèng jhâ' dhâ-bâdhâ mèlè kan engko' neng è attas, Bu. Mon è attas ta' mèlo kennengngan kan makè è bâbâ padâ. Jhâ' pajhât pènterran ron ollum, Lè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Shalawatu khamsin kaffaratul lima bainahunna, bhâjâng sè lèma bâkto nyapora dhusa antara bhâjâng sè lèma bâkto. Wal jumu'atu ilal jumu'ati kaffaratul lima bainahuma, antara Jum'at ka Jum'at nyapora dhusa samènggu. Man shoma Ramadanan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih, wa fi riwayah, wa ma ta'akhkhar. Kor abhâjâng lèma bâkto, dhusa antara bhâjâng èpaghemmet bi' bhâjâng. Mon antara bhâjâng bâdâ karèna, èambâ' bi' Jum'adhân samènggu èpaghemmet. Amin. Mon bi' Jum'at ta' èsapora, èambâ' bi' Ramadan sataon sakalèyan. Amin. Dâ' sè rèpot mon teppa'na Ramadan dhusana ta' lowang. Paèdu'aaghi bi' Malaèkat Jibril, "Ya Rasulullah, ba'uda man adraka Ramadana wa lam yughfar lahu." Kanjeng Nabi, mon orèng lèbât è bulân Ramadan, pas dhusana pagghun ta' lowang, pola jhâ' èdu'aaghina maso' naraka bhâi. Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Amin." Iyâ, dulat èko. Artèna, ta' mungkin, Ka'. Bânnè dengghi Kanjeng Nabi adu'a amin. Bânnè dengghi Malaèkat Jibril adu'a saka'dinto. Ta' mungkin secara akal maso' ka aèng ta' becca nèka ta' mungkin, hadirin. Ta' mungkin lèbât è Ramadan ta' èsapora nèka ta' mungkin, hadirin. Ta' mungkin. Kaulâ bân sampèyan napa-napa polè pas acabbhur lèbât è Ramadan. Semma' ka Ramadan bhâi ampon ollè rahmat kaulâ bân ajunan. Napa-napa polè pas apolong bân kèyaè bân malem sampèyan nèka. Apolong li-sakalè bân kèyaè ta' padâ bân sè ta' apolong. Orèng apolong bân malèng makè ta' èokom bi' polisè, hadirin, ècurigaè nyangghu malèng sakalè. Bhender? Orèng apolong bân kèyaè makè ta' èsalimin jhâjhânna rajâ kèya, Ka', èngghi. Kan ta' mungkin è kanto kèyaè, lao kèyaè nga' tengnga'anna bhâjingan. Ta' mungkin èpalaèn pagghun èberri'i gheddhâng kèya, rè, Ka'. Dhing kèyaè ghi' ta' lowang, abi' duwâ arè pella'na rèya. Iyâ, jhâ' rèngan. Bâ kan èngghi, hadirin. Sanèka orèng along-polong nèka, mon semma' ka aèng, makè la ta' becca cellep. Mon apolong bân apoy, makè ta' tobâr ameng. Napa ca'na sè apolong? Mon la apolong bân pangajhân, apolong bân kèyaè nèka, makè ta' maso'a sowarghâ, polana neng è ampèr lèghâ, ghu-lagghu. Dinah makè è ampèr kor sowarghâ, Ka'. Amin. Sampèyan neng è ampèr, ghulâ neng è dâlem, ghu-lagghu, èngghi. Mandhâr padâ'â maso' ka sowarghâ kabbhi. Mandhâr sadhâjâ sè hadir ka'dinto èpasalamedhâ kabbhi. Amin. Bân mandhâr sadhâjâ sè hadir tadâ' sè nyeddhing dâ' ka apoy narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Pon, sè nomer sèttong, dhusa èsapora bil istighfar, kalabân mènta sapora ka Allah. Sè nomer duwâ', bil hasanat, kalabân kalakowan bhâghus, kalakowan bhâghus. La sè nomer tello' ka'dinto, hadirin, kalabân èmènta'aghi sapora bi' orèng laèn. Pasèra? Nè. Almarhum Haji Putro, almarhum Hajjah Latifah. Ka'dinto mangkèn kan bâdâ è lem kobhur, ta' èngghi, Ka'? Kaulâ atanya'a, nèka è lem kobhur bisa napa enten maca istighfar? Ta' bisa. Nèka è lem kobhur bisa napa ta' bisa abhâjâng lèma bâkto? Kèng makè nèka maca istighfar dhibi' ta' bisa, alako bhâghus ta' bisa. Kèng sampèyan apolong, pas maca'aghi istighfar kadhi ghellâ'. Ghu ta' pas salamet nèka padâ èsapora dusana meskipun ta' maca istighfar dhibi'. Amin. Nèka sè èmaksod dhâbuna Allah, "Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman." Orèng-orèng sè dâteng samarèna, pas mènta'aghi sapora orèng-orèng sè ampon sèdhâ sabellumma, maka bi' Allah orèng sè sèdhâ sabellumma èsapora dusana ghârâ-ghârâ èmènta'aghi sapora bi' ajunan. Sè sèdhâ nèka dâlem riwayat ghetton, hadirin. Dusana polana tadâ' ghânjhârânna bânnya'. Mator ka Pangèran, "Aina li hadza ya Rabb?" Dâri ka'dimma nèka? Dusa ghulâ mè' tadâ', ghânjhârân ghulâ mè' bânnya'. "Bistighfari waladika lak." Arè ghârâ-ghârâ na' potona kakè sè odi' rowa mènta'aghi sapora. Tatangghâ rabu kabbhi padâ maos istighfar. Satarètanan kabbhi abiaya. Pèssèna abi' 40 juta sè abâdâ'aghi acara. Bânnya' orèng sè hadir mènta sapora kabbhi. Maka sè sèdhâ meskipun ta' bisa mènta sapora dhibi', meskipun ta' bisa alako bhâghus sè bisa nyapora dusa, tapè èmènta'aghi sapora bi' orèng sè odi', ghu ta' pas ghemmet dusana, hadirin. Ontong ta' ontong ngaholè nèka? Mangkana èdhâbuwâghi, "Mal mayyit fi qabrihi illa kal ghariqil mutaghawwis." Orèng sè matè nèka padâ bân orèng takellem. Napa mè' èkabâlâ padâ bân orèng takellem? Orèng nèka mon ghâgghâr dâri kapal ka tasè', tasè' nèka ta' tao abhidhâ'aghi sèra sè maso' ka tasè' nèka. Sèra abâ' ghâgghâr ka tasè', pagghun takellem. Tasè' ta' tao abhidhâ'aghi. Apa sè ghâgghâr presiden, apa sè ghâgghâr caleg, apa camat, apa apel, ta' tao. Pokokna palèng ghâgghâr takellem. Palèng bhidhâna karo sèttong, antara sè lempowan bi' sè korosan. Mon lempowan ghâlluwân nyellem, mon koros tokang langoy pola bâk abidhân. Pola. Èngghi. Padâ bân kobhurân, ta' tao abhidhâ'aghi. Oh, pangambung Kè Kholil Yasin. Ta' kèra, Ka'. Pola ghâgghâr padâ kellem. Èngghi. Padâ bân rèng maso' ka kobhurân nèka. Mon Siti Fatimah bhâi èlabân bi' kobhurân. "Ma ana maudhi'u dzi nasabin wala hasabin wala malin." Sèngko' bânnè kennengnganna orèng tèngghi pangkat, tèngghi dârâjhât. Sapa'a bhâi maso' kor amalla bhâghus, salamet. Sè kemma'a bhâi maso' ka kobhurân, kèng mon amalla jhubâ' pastè calaka. Siti Fatimah èjâwâb sanèka. Napa-napa polè Bung Timang? Bâdâ ongghu Bung Tima dinna'. Mbok bânnè Bung Tima dinna', Bung Tima Bhângkalan, Bu. Wayam, mbok molèna ko' dhugghâ. Kèng mon matè, hadirin, ètolongè bi' sè odi'. Nèka padâ bân orèng maso' ka tasè' ètolongè bi' orèng sè bâdâ è tèngghângan. Pastè salamet mon andi' orèng tèngghângan. Pastè salamet mon bâdâ sè odi' sè adu'aaghi. Mangkana kaulâ bân ajunan torè pottra nèka, torè pottra nèka sadhiyâ'aghi, torè pottra nèka ambâ'aghi. Zaman ollè aobâ, kèng pottra ngajhi ta' ollè èlang, hadirin. Jelas? Mangkèn nèka zaman la ta' padâ bi' zaman kona. Zaman kona orèng ngajhi nèka, bu, semangat ka'lambâ' nèka orèng ngajhi. En-maènan ta' patè bânnya'. Mangkèn ngajhi ambu, en-maènan mangkèn ta' ambu sakalè. È dimma game, dimma WhatsApp, dimma Facebook, dimma Twitter, TikTok. Èngghi napa èngghi? Ngajhi mangkèn ta' padâ bi' zaman lambâ'. Lambâ' nèka adâ' gangguan. Lambâ' ngajhi nèka gangguanna coma sèttong, jhâjhâlâng. Coma jhâ' dâmar omplong èsomet èompa, èlang gangguanna lambâ'. Mangkèn hadirin sè gangguanna HP nèka. Ya Allah, en-maènan mangkèn ta' bu-ambu, hadirin. Ngalèlèng mangkèn lo' padâ bi' zaman lambâ'. Zaman lambâ' adâ' rèng ngalèlèng, jhâ' sepèda ta' andi' ka'lambâ'. Jhâ' lambâ' sepèda karo kèng Pa' Kalèbun ro sè andi'. Ajâ pan ètompa', ètabâng dhi-budhi èciom bâuna ro'om èko. Jhâ' en-maèn rèng lambâ' karo ngambâ' pesawat. Pan pesawat lèbât, "Oi, mènta'a pèssèna." La aghellâ' apa napa polè bâdâ helikopter, jhâ' embana tèdung èjâgâi. "Bah, bah, helikopter kalowar embana." Wah, Allah. Mè' cè' semma'ang, cong, èko. Jhâ' maghi sè towa lebur kèya lambâ'. Mangkèn enten la bânnè nga' nèka en-maènanna ghulâ bân sampèyan. Èngghi. Mon lambâ' karo kèng abu ètompo'-ètompo', èkemmè, èco'-konco' ghâbây jhân-jhân. Kan èngghi, kan? Ta' karo nèka lambâ'. Jhâ' abu karo ètompo'-ètompo', no. An sè kodhong-kodhongan pas èkemmè, èco'-konco', na. Kèng enten lambâ' nèng STT, rèng lambâ' nèka bur-leburna madrasah. Mon sakola ka madrasah lambâ', abuh, èrabâdhi ka'lambâ' mon ka madrasah nèka. Mangkèn, sapora, ka SD sè èrabâdhi, mon ka madrasah, ya ocol mangkèn. Mon mangkat SD jhâ' èbeddhâ'i, èpandhi'i, salebbâr èpasangaghi. Mangkat ka madrasah, ya ocol. Kemma kalambhi bân sarong, nyarè dhibi' lomari jhâ' engko' rèpot abâ-kombâ. Abu, sè lomari èbhungkar bi' ana'na, sè èangghuy koccan teppa' ka koccanna bapa'na. Lebur panèpasan nyellem bân pèng-kopèng apa. Èngghi bâ' jhâlân haram ghâl-jungghâlân enga' parao bânnya' ghâllu emba' dâ' iyâ. Sarongnga sè èangghuy, teppa' ka sarongnga ghuttèna, nèkèn kolpet duwâ'. Abu, kapan èghulung haram lendhung ka dhâdhâna dâ' èbhu. Jhâlân obung serkèttaghi ka koccana dâ' è. Bâuna. Jhâ' ta' mandi, Ka'. Dâpa' ka tengnga jhâlân, lorghâ sarongnga èghulung, èpaka'attasan dâ' è. Jhâlân polè. Dâpa' ka dhâng sakola'an, lorghâ èghulung, paka'attasan polè. Maso' ghâlem kellas, karè ghulungnga bâriyâ, Bu. Ka bâbâna dâ' pa-apana sakalè, karè èssèna tèk-katèk duwâ' tal-kattol è bâbâna. Ca' ghellâ' tako' teppa' ka ana'na kakè, dâ', Bi. Ghellâ'. Hah? Ora dina, kor ca' kemmè. Lha napa polè sè èandellaghi ghulâ bân sampèyan mon bânnè na' poto torè? Èngghi. Mangkana ghulâ salalu ngabâlâ sè jhâ' atra imtihanan. Torè pottrana kaawasin sè bâdâ è pendidikan. Jâgâ areng-sareng. Jhâ' tor kadhâng kor sè pentèng la madrasah, sè pentèng la maso' la apacang kèyaè. È madrasah nèng 4 jhâm pottrana kaulâ ajunan, Na'. È sakola'an nèng 4 jhâm, saarè samalem 24 jhâm. È sakola'an 4 jhâm, è roma karè 20 jhâm. Bânnya'an è roma bâdâ sakola'an. Makè è sakola'an èajhâri kètab, èajhâri akhlak, èajhâri Qur'an, kèng mon è roma HP 20 jhâm ta' ambu sakalè, TV ta' matè sakalè, ngalèlèng bân ca-kancana ta' yurus jhâ' madâ emma haram, makè èajhâri kètab ta' kèra bâdâ lampa tegemmet bân pat-lampa ta' kèra bâdâ, hadirin. Ca' kopa rèng dinna' sè èkoca' bi' kor, Bu. Mangkana kaulâ serrèng ngabâlâ, torè jâgâ areng-sareng. Kèyaè ta' kèra ngajhâri jhubâ', hadirin. Adâ' madrasah ngajhâri ta' bhender. Mè' pottrana pagghun ta' saè. Bânnè sakola'an sè gagal, bânnè kèyaè sè ta' sukses. Kaulâ bân ajunan tidak kerja sama dan tidak sama kerja bersama para kiai. Kèng mon è kaduwâ, Ka'. Cang sapa sè lo' bhâghus? È sakola'an èjâgâ, molè ka roma èjâgâ. Cang sapa sè lo' bhâghus, Ka'? Makè sakola'an èyessè'è bân aèng, mon dâpa' ka roma èpabucor, ghemmet dâ' sakalè. Torè kaduwâ, mon è kaduwâ, insyaallah bhâghus, hadirin. Mangkana kaulâ serrèng ngabâlâ, rèng seppo nèko harus kerja sama. Ta' osa noro' ka sakola'an, mon sampèyan noro', sella. Wai, santrèna 40, eppang bân embung noro' kan tos 20 jâ. Ta' karo aket-sekket è dâlem, makè na kento' dâggi' sèttong. Wah, adâ' sarowangan bâdhuwangan kabbhi dâggi'. Tidak neng è compo' ghulâ bân sampèyan. Kèng pottra ro kapan dâteng bi' sampèyan tanya'aghi. "Maso', Cong?" "Kamu nanya." Ghutto cèthagghâ mon dâ' iyâ, korang ajhâr ko'. Tanya'aghi, hadirin. Palèman ro tanya'aghi. "Maso', Cong?" "Maso'." "Sapa sè molang?" "Kiai Abdul Mujib." "Kètab apa?" "Tao." "Bâ ma' tao?" "Tang kètab ngalto' kolè' ngèng." "Iyâ, mon dâ' kolè' kan ta' tao sapa nyamana ro. Cè' nyamana bâdâ è kolè'." "Kakè nolès?" "Ta' nolès mon dâ' iyâ, Ka'." "Lha, bi' sampèyan pas nèka?" "Cong, lagghu' nolès, Na', iyâ." Sènga' nolès, lagghu' dâteng sakola bi' ko' ètegghuwâ bukuna. Mon sampèyan adhâbu sanèka ka pottrana, Bu'. Mon sampèyan adhâbu sanèka ka pottrana, Ka'. Pottrana makè ta' ètoro' ka lem kellas. È lem kellas pastè nolès. Arapa? Pan molè dâggi' ètegghu bi' eppa' bân embu'. Kan sanèka. Molè tengghu ongghu. "Maso', Cong." "Maso'." "Cokop jhâjhânna?" "Lebbi." "Lebbi dâ' remma?" "Lebbi 3.000 otangnga." Iyâ, mon èberri' 2.000 ollè 5.000. Kan karè 3.000 otangnga è madrasah. "Nolès." "Nolès." "Kèm nèko?" "Kala' bukuna." Ini ya. Bulè, bur jâ' lo' toman nolès, pa nolès, Ka'. Aliffa mèrèng ka mordâjâ. Lamma ondhung ka bârâ' lao'. Cuman jâ' ana' nèka la atoro' oca', èsoro nolès la nolès ongghu, maka bi' sampèyan berri' penghargaan. Arè, lagghu' 10.000 kakè. Sanèka. Mon pèssè ta' andi', alem lèka. Jâ' alem ka orèng. Ana' nèka berri' reward penghargaan. Ma'lè aromasa jâ' abâ' èarghâi. Bagus kakè, Cong. Enjâ' tolèsanna kakè rè. Na' engko' sampè' omor 50 ta' toman nemmo tolèsan nga' dhing kakè rè. Dimma bâdâ tolèsanna ka mèrèng dâ' iyâ. Enjâ' polana mangkèn èalem haram kalègghung bi' ana'na aliffa pas èpaghentang dâ'. Jâ' tor kadhâng ana'na la nolès, jâ' tor kadhâng ana'na la atoro' oca', dâpa' ka bengkona. Nga' koro mon cacèng, bughâng kakè jâ. Engko', Cong, nolès makè la ghendheng ta' nga'-dhingngaghi tolèsanna. Sala ghi' adâ' tètèng kèng ta' mella' bikinna matana, kemma bikinna matana rè. Ana'na pangoca', "Billahi lagghu' ta' nolès saè ko'." Iyâ, jâ' makè nolès bikinna mata, capo' èko. Nah? Iyâ, mènta ghighiri, Ka'. Tang otak nolès, mènta ta' ghighiri. Cè' nolès sè kabâlâ, kemma bighina matana, kemma bighina matana. Ngoca', arèya kèng ta' mella' bighina matana kakè ko' bi' ana'. Bhunten, anèka mon sampè' ètorot, Ka', nèka obu. Bânnè sakola'an sè gagal. Mangkana mon la èkaduwâ' sanèka, insyaallah bhâkal saè, hadirin. Dhu zamanna pas zaman nga' mangkèn, Ka', ya Allah. Ta' onèng kaulâ, dâ' remma budiyân na' poto kaulâ bân sampèyan. Jhâ' mangkèn zaman la nga' nèka. Èngghi. Lambâ' kaulâ bân sampèyan kan èsaè bur-lebur. Tadâ' apa-apa. Pan mangkèn pas nga' nèka. Dâ' remma 30 taon aghi'. Mangkana mon majlis nga' nèka sè ngajhâk sampè' èlang maghi bilâ. Pokok mon ta' dâgâ matè jhâ' ambu sampèyan. Mon matè jhâ' ghi' noro'. Yâ, enjâ' to ko' sampèyan. Mon la ap-sa'ap deh. Kèng mon ghi' orèng, Ka', torè, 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 torè. Bhâghus, ma'lè dhâddhi paèmot, ma'lè dhâddhi paèmot deh. Sapa amonyè kocèng kennèng ngèdhâ' è bhuntengnga? Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, wis maju molè. Dingsen. Aji, ta' patang jam iku bâlâ matè. Kol bârâmpa? Mon jam Hongkong jhâ' ghibâ ka Rampènang kaè. Kol 10, kol 10. 11.30, Ka'. Nyaku ta' malem, maghi bânnè malem Jum'at, bânnè bâktona ngajhi, yâ. Bâktona abè tampè, na'. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, bâlina polè. Ma'lè ta' èkaloppaè. Sè bisa nyapora dhusa. Bâdâ bârâmpa? Tello'. Sè nomer sèttong, istighfar. Sè nomer duwâ', lako bhâghus. Sè nomer tello', alhamdulillah, èlang kabbhi mer tello' jiyâ. Mer ttongnga apal, mer duwâ' èngkèngè, mer tello' ghu ta' apa ongghu yâ, ghellâ' èko. Hah? Iyâ, mer tello', mer tello', mer tello' dâ' iyâ. Oh, mer tello' ngapa mer tello'? Apa kènga'è, kènga'è. Palèman coma lè bâdâ online. Apa kana'? Ghundhung tello', Lè', dâ' iyâ. Iyâ kan tello'. Ca'agella ghi Subhan. Ta' onèng sampèyan. Yâ enjâ' kèng ma' lè bâdâ online ro. Apa kan? Tello'. Apaan? Lha jiyâ ko' èkaloppaè kabbhi. Bâdâ sèttong bil istighfar, ghi. Mènta sapora. Sè nomer duwâ', kalabân alako, sè nomer tello', èmènta'aghi sapora bi' orèng laèn. Ta' mènta sapora dhibi', kèng èmènta'aghi sapora bi' orèng laèn. Sèra, yâ na' poto ghulâ bân ajunan. Nga' mangkèn Pa' Fathurrahman, deh. Bângaseppona pas èmènta'aghi sapora kabbhi. Nèka sè dâpa' omor, ghi. Èsapora dhusana, hadirin, èsapora dhusana. Mandhâr nèka bâdâ èsapora kèya nèka. Nèka odi' kabbhi nèka. Hah? Mon ngoca' sè nganengnga matè, penthongngaghi bi' ko' tisu rèya. Negghu' ka apana ghâmbhârrâ? Pon, sanaos tello' mandhâr èkènga'na, ghi. Mandhâr manfaatna. Sehingga kaulâ bân ajunan bânnè coma khauf, bânnè coma tako', tapè roja' ka Allah, arepan èparajâ, jhâ' kobâtèr, èsapora, èsapora, èsapora. Èsapora, hadirin, èsapora. Jhâ' kobâtèr mon ghi' anyama orèng rampènang, èsapora. Sè pentèng sampèyan jhâ' ambu mènta sapora, jhâ' ambu alako bhâghus. Sèra sè sèdhâ, torè tolongè kalabân mènta'aghi sapora. Sèra sè sèdhâ kaadâ', torè tolongè bi' sè lo' sèdhâ. Nga' mangkèn nèka, ètolongè ten-ghânten, kèng ten-ghânten kaulâ bân sampèyan. Ghu-lagghu fotona sampèyan bâ' kanto, Ka'. Bângkowan ta' kèra buru, kèng adântè' giliran, yâ. Èngghi, mon dhi' kaulâ kan bâgi mangkèn la karna bâdâ è kanto. Iyâ, jârèya na' sè dâpa' omor sè acarama kadâ', iyâ. Dhâddhi, dhing sampèyan ghu-lagghu bâdâ è kanto fotona. Enten ongghuwân. Ongghuwân. Mangkana sampèyan bâgi mangkèn la sampè' aghâbây banner bhâi. Pengajian umum dalam rangka haul, nyamana sampèyan tolès, fotona sabâ' dâ' iyâ. Ghi' ta' kabhuru. Yâ, ghu pas matè pas aghâbây banner, Ka'. Kèng ma' lè dhâddhi paèmot, "Ya Allah, arèya ghu-lagghu engko' sanèka. Ya Allah, matè kana' matè, ya Allah," sanèka. Dhâddhi ma' lè dhâddhi paènga'. Pon, hadirin, samoghâ sadhâjâ sè hadir tuan rumah mangkèn, biaya bânnya' sè èpakalowar nè mandhâr èghântè'ana bi' Allah. Ajunan sè hadir nèkanè hajâddhâ tuan rumah nèka sampè' possa' nganèka ghi. Sampè' dâpa' ka parkiran bhâreng, Pak. Sè ta' maso'. Èntar, ya Allah, èngghi, jhâ' rèngan ngajhi nèka ta', makè la dhi jhâuna kor niat ngajhi padâ ollè ghânjhârân, Bu. Dhâddhi ta' kodhu dinna', makè dhi jhâuna lo' pa-apa. Mangkana ghu' malem sampèyan neng è bengkona bhâi ta' osa entar. Ta' pa, ollè ghânjhârân kèya. Ta' èngghi, kor la niat ngajhi ollè ghânjhârân kèya. Tapè kan ta' sambung bân kèyaè mon dhi compo'ong, mangkana entar kanto. Ma' neng-nengngè sapèda, tako' èlang sapèdana rowa. Bâ kan èngghi. Sehingga sè ngajhi kanto aman. Arapa? Sapèda bâdâ sè nongko', bâdâ sè toju'. Mon èlang, tanya'aghi ka sè toju' juwâ, Ka', ghulâ ghu' juwâ sè ngèdhâ. Dhâddhi ghâmpang urus mon bâdâ sè toju' pas èlang sapèdana, yâ. Pon. Dhâddhi, tuan rumah mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èghântè'è kalabân ghântè sè langkong samporna. Ajunan sè hadir sè nèkanè hajât tuan rumah, mandhâr bi' Allah ètekkanè hajât sampèyan. Mandhâr èpalanjhângnga omor sè barokah. Mandhâr sampèyan ghi' abidhâ sè sèdhâ'â. Mandhâr ghi' èparèngana sehat jasmani bân rohani. Bân samoghâ panjhennengngan sadhâjâ sareng Allah bânnè coma èpabhunga'a ghellâ'ân malem mangkèn, mandhâr pagghuna bhunga'a ghellâ'ân sampè' ka akhèrat. Dâlem kabâdâ'ân maso' sowarghâna Allah. Bân na' poto-na' poto kaulâ ajunan mandhâr èpadhâddhi na' poto solihin bân solihat, sehingga ketika kaulâ bân ajunan sèdhâ bi' na' poto èdu'aaghi ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin solihah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Berdoa. Ngèrèng, Bah, tutup. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمنا ولأصحاب حقوق واجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها أينما كانوا من أهل لا إله إلا الله. اللهم ارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور، فإن لم ترحمنا ومن يرحمنا غيرك يا مجيب السائلين. اللهم تقبل وأوصل ما تلونا من القرآن العظيم وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا وما تصدق Bapak Fathur Rahman. اللهم اجعل ثواب ذلك فكاكا للمرحوم حجي Putra والمرحومة حجة لطيفة، فكاكا لهما من النيران، وعتقا لهما من النيران، ونجاة لهما من النيران، وسترا لهما من النيران، وفداء لهما من النيران، وسلاما لهما من النيران، ونجاة لهما من النيران، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد سيد المرسلين وعلى والحمد لله رب العالمين. Nyo'on sapora, Ka', ghi. Tako' bâdâ bahasa sè èangghep menyinggung bhâghellâ', ta' ghi? Bu', sapora'aghi, Bu', ghi. Tako' bâdâ sè ta' saè, ta' pantes, ta' parjhughâ. Kasala'an mornè embar karna kabudhuwân Kholil Yasin. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. هدانا الله وإياكم إلى صراطه المستقيم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.